Amangborunami Raja Hutagaol. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di parsaoranta di bagasan tingki on di ari na uli, bulan na denggan, taulas ni roha on di hita, di naung tangkas di hita raja ni amangboru, di na marsiundukan hata hita jala marsiolop-olopan di bagasan ulaonta sadari on. Alani raja ni amangboru, dison ro do hami sian hula-hulamuna mamboan ulos pansamot, ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat ma tong mamasu-masu ma Tuhanta Amanta Martua Debata, manamoti na uli na denggan ma on di hamuna amangborunami, lumobi ma di namborungku, ganjang ma umurmu ate, paihut-ihut angka pinomparmu tu joloan ni ari, sahat tu na marnini tu na marnono. Anggiat ma tu joloan ni ari asa penggeng saur matua ma ibotongku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu, Tulang. Ia do anggo ulos on. Molo na pasahathon angka pasu-pasu holan Amanta Martua Debata. Alani hupasahat hami ma ulos pansamot on tu namborungku, manamoti na uli na denggan ma on tu angka pinomparmu, lumobi ma di namborungku. Asa sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ulos on tu namborungku, sahat ma hamuna tu panggabean jala tu parhorasan. Ima tutu. Di hamu parmusiknami. Ala naeng pasahat ulos pansamot ma hami tu namborunami, baen damang ma na hombar tusi. Mauliate. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho aek silasaon, pasahatonku ma tu ho imbang pinaribot. Pangidoanku Tuhan, marhite-hite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita. Anak ni nunga ni helangku, boru ni nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Horas, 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 horas. Dilehon Tuhan di hita hahipason, hasehaton, angka rejeki, asa boi hita muse mangalusi roha tu angka ari-ari na naeng ro. Dison, amang, hela, dohot ho boru, saonari nunga sahat hamu marrumah tangga. So ma hamu sian haposoon, hot di hatuatuaon. Asa lam denggan na sude angka dalan ni ngolu dohot angka parrumah tanggaon. Marsianjuanjuan hamu na dua. Unang adong na mamboan hansit ni roha. Jadi songon amang inang, jongjong hami. Unang ibereng hamu nilai ni ulos on. Haroronami ma bereng hamu. Tongtong tapasahat hamauliate ni rohanta tu Tuhanta. Siala denggan do ulaonta sian na mamungka sahat tu partingkian on. Tongtong sonang so ribo-ribo hita di bagasan hahipason nang las ni roha. Alani di ho hela dohot ho boru, di naung tangkas ojak parsaripeonmuna di bagasan sadari on, di na laho hamuna manjalo pasupasu parbagason sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Memang molo di rumah tangga ndang adong na tammat. Sahat tu na saur matua ndang adong na tammat. Molo dung tammat, dung pe marujung ngolu baru ma tammat ma di na marrumah tangga. Anggo selama di portibi on dope hita ndang adong na tammat. Ai hami pe angka natuatua muna, ai marbada do hami alai, habis marbada kembali seperti semula. Jadi anggiat ma tong tu joloan ni ari, asa hatop ma hamu marurat tu toru, marbulung tu siamun tu hambirang, marbulung rugut tu ginjang. Asa dangka ni arirang ma na peak di tonga ni onan. Badanmu ma tong na so sirang, tondimu ma tongtong marsigomgoman. Ima tutu. Dison huboan hami do ulos na ganjang sitorop rambu. Pintapintanami do tongtong Amanta Martua Debata. Asa anggiat ma tong ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita las ni roha di hamuna di parsaripeonmuna, begeonnami tu angka ari na mangihut. Molo tung songon on pe ulos na boi tapasahat hami songon ulos hela tu hamu. Anggiat ma tong mamasumasu ma Tuhanta Amanta Martua Debata. Asa sitorop pinompar ma hamuna tu joloan ni ari. Pasupasuon ni Amanta Martua Debata. Asa molo habang siburuk tudu rame. Habang siburuk songgop tudu rame. Molo adong hamu na muruk, tong ma hamu sada sibahen dame. Asa langgeng parsaripeonmuna tu joloan ni ari. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami ulos siala on tu hamuna. Sahat ma hamuna tu panggabean jala tu parhorasan. Musik nami. Nang pasahat ulos siala ma hami. Baen ma, inang. Angkup ni tangiang na marlinang i, haholongi ma inang helang nami on. Tingki sonang manang susa boru hasian. Marsiajar-ajaran ma di na tumurna di hamu. Sai ro ma tua i tu jalomu. Bona ni hau torus, marsaran ni satua. Burju ho marnatoras, jala marnatua-tua. Pasirip ma roha tu Tuhan i, silehon dame i. Asa sai horas do inang rap dohot hela i, sahat saur matua. Jongjong hami amang, ima na naeng pasahat sarung hela on. Jadi molo sarung on amang, on pangkeon tu paradaton. Asa jadi boan on tu paradaton, manang nang tu parpujian. Jadi asa anggiat ma tutu dipargunahon hamu dohot denggan tu joloan ni ari on. Jala didok ma tu hamu amang, molo naeng marminggu hamu, unang holan boru nami on dijudi hamu. Naeng ingkon rap do hamu laho tu gareja, asa boi mambahen hamu tu dolok tu toruan. Ingkon sadari roha ma hamu damang, kan? Jalo ma amang mandar na uli on, mandar pangaliling hagabeon i. Unang boan on amang tu parjujian, boan ma tu ulaon na uli. Tapak ni pogu ni alamanmuna na marampang na marjual on, sigomgom na saisina. Di partingkian on nunga sahat hita tu partingkian, ima na pasahat ulos holong. Asa holong nami tong tu hamuna na margelleng i, anggiat ma dipasupasu Tuhanta ma parsaripeon ni hela nami dohot boru nami. Di ho hela dohot ho boru, hulamuna laho pasahat ulos. Tangiang nami tong tu Amanta Martua Debata, anggiat ma di parsaripeonmuna dipasupasu Tuhanta Amanta Martua Debata ma hamu saluhutna. Asa hatop ma hamu dililiti andormuna, dipasupasu Tuhan ma bortian ni boruku. Asa marlas ni roha hami sude angka natuatuamuna. Asa ianakhon hamu tu dolok dapotan na pagana lomak, jala tu toruan dapotan mual na tio. Ima tutu. Asa bona ni aek puli ma na di Dolok Sitambongon. Tu dia pe hamu mangalangka, hela nami nang boru nami, disi ma susu dapotanmuna angka pansamotan. Ima tutu. Dison huboan hami do ulos, somber hamuna hela nami nang boru nami. Di haroro nami ma ro hami hulahulamuna, husuruhon hami ombun na mandapothon hamuna di ulaonmuna di bagasan sadari on. Alani sai dipasupasu Tuhanta ma hamuna, asa penggeng saur matua ma hamuna sahat tu na parnini marnono. Ima tutu. Asa dison huboan hami ulos laho pasahaton nami tu hamu. Asa molo dung hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on tu hamuna, sahat ma hamuna luhutna tu panggabean jala tu parhorasan. Hamu parmusik nami. Ala naeng pasahat ulos ma hami tu hela nami nang boru nami. Dongani ma hami dohot uninguninganmi. Mauliate ma. Musik. Nang di hamu dongan tubu nami na ro sian Pekanbaru. Dison, ala sahat nuaeng, sahat ma tu hami acara on, ima punguan ni Silau Raja na adong di Kecamatan Siborongborong. Jadi songon i do amangboru, molo pe patuduhon hasadaon nami hami ate. Gabe tulang. Nangkin mansai tangkas do hujalo hami panandaion i, asa anggiat ditanda boru nami on hami dison dohot hela nami. Alai manungkun jo saotik tahe, dison do halak hela na tinggal manang na tu Kerinci do, tu Pekanbaru do? Tu Pekanbaru do. Tu Pekanbaru do tulang. Jadi boto ito nami baen on i. Jadi ima. Songon i ma nang di hita. Saonnari di hita acara on. Lumobi di hamu boru nami. Songon i. Sadari on, tingki na uli on, di hamu hela nami dohot boru nami, songon i nang di hasuhuton paranak. Gabe tulang. Dison, songon na binerengmu, ro do hami sian punguan Silau Raja, boru bere na adong di Kecamatan Siborongborong on. Bereng hamu ma rentang ni roha nami ni. Ima ala ni holong ni roha nami na marboru i, na marpariban i. Jadi sidohonon nami tu hamu, martangiang ma hami tu Tuhan, anggiat ma hamu jadi keluarga na berbahagia, keluarga na sejahtera tu joloan ni ari on. Alai tahe di, molo hami sidohonon on, mulak do tu Pekanbaru tahe, nang dison do. Mulak do hamu? Oke. Sugari son nian hamu tinggal ningon. Ba masuk hamu tu punguanta ningon. Alai ala mulak do hamu tu Pekanbaru, nang pe mulak hamu tusi, ingot hamu angka hulahulamuna na adong di Pekanbaru, di humaliangmuna na maringanan. Alai da? Jala molo ro hamu tuson, pas adong bulan, tunggu hamu tong, dapot hamu hulahulamuna. Ate ito. Jadi, las ma rohamu. Hami pe, las ma rohanami. On ma torop ma hami ni. Sian punguan Silau Raja, boru bere na adong di Kecamatan Siborongborong on. Songon hata na tutu ma rohanami, pinantikhon hujur inna di bona ni tapian. Tung tu dia pe hamu mangalangka, boru nami dohot hela nami, sai disi ma hamu dapotan angka pansarian. Emma tutu. Emma tutu. Jala tung songon dia pe annon na boi pasahat hami ulos, ulos sitio rambu, ulos na ganjang, tangiang nami ma i tu Tuhan. Anggiat tu angka ari na mangihut on, songon torop ni rambu ni ulos on ma torop ni pinomparmuna tu angka ari na mangihut. Emma tutu tulang. Emma tutu. Jadi sahat solu, sahat tu bontean, di tingki on nunga sahat dijalo hamuna pasupasu parbagason sian jolo ni Tuhanta, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Songon i ma jolo sian hami hulahulamuna na adong di Kecamatan Siborongborong on. Nami na girang-girang i. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, kaulah aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Dilehon Tuhanta do di hita mariaia tondinta di ulaonta di bagasan sadari on. I ma di ulaon pamasmason ni anak ni huria i. Asa anggiat ma antong pintapinta nami tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma di pahompu nami na dua dilehon Tuhan angka las ni roha tu angka ari na mangihut. Jadi di ho bere, omak ni Juli, las ma roham ate bere ate. Tu dia ho laho, tusi do tulangmu ate. Aha pe na niulahon ho, tongtong do didongani tulang ho ate. Asi roha ni Debata, lam dilehon Tuhan ma di ho hahipason, dilehon ganjang ni umur, jala dilehon di ho nang angka tamba ni pansarian tu angka ari na mangihut. Di partingkian on dison ro do tulangmu na sian Pekanbaru, na sian Sigapiton, songon i nang sian Sirukkungon. Patuduhon las ni rohanta di ulaonta di bagasan sadari on di pamasmason ni pahompungku. Asi roha ni Amanta na martua Debata, di parbogason ni nasida, lam ditambai Tuhan ma nuaeng angka las ni roha tu angka ari na mangihut. Laos dohononku ma di ho songon hata ni situatua. Andor halungka ma patogutogu ni lombu, andor hatiti ma patogutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma ho bere, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Laos dison adong do hupatupa, dipatupa punguanta, i ma ulos na ganjang, ulos di torop rambu. On atas kesepakatan ni punguanta do. Ate, on ma ulos na sian punguanta Toga Gultom na sian sektor Panam dohot Toga Gultom Parsahuton Tobasa. Molo tung songon dia pe ulos na tarpasahat ni punguan i, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi, tarlumobi ma di pahompungku ate inang da, di pahompungku na dua. Inilah ompung, datang dari Pekanbaru, datang dari Sigapiton, datang juga dari Sirukkungon, ya, menunjukkan kasih sayangnya kepadamu. Cuma dua kalian pahompungku boru dari mamakmu, ya. Jadi harapan kami dari ompung, apa yang disampaikan oleh pendeta tadi, itu kalian camkan itu. Yang dua jadi satu, ya. Harus saja sekata. Ya, demikian juga pahompungku si Hutagaol ate. Tolong dianju pahompu kami ini ya, si Oni ya, tolong dianju ompung ya. Nah, ini soalnya si Oni ini kalau di hadapan kami sangat luar biasanya ini, baiknya ini ya. Kalau ada kekurangannya, tolong saling bekerja sama yang baik ya. Harus saling men-share juga. Jadi, asi ma roha ni Debata. Dison ompung datang, patuduhon holong na sian Tuhan i. Dison huboan hami do ulos na ganjang, ulos di torop rambu. Anggiat ma marhite ulos na pinatupa nami, na pinatupa ni punguan, ditambai Tuhan ma di hamu angka las ni roha tu angka ari na mangihut, las ni roha ni keluarga. Marhite tangiang nami, tangiang ni ompung, tibu hamu marurat tu toru, marbulung tu ginjang, mardangka tu siamun, mardangka nang tu hambirang. Asa adong dangka ni arirang na peak di tonga ni harangan. Badanmu ma na so ra sirang, tondimu ma tongtong marsigomgoman. Emma tutu. Sahat solu sahat di Labuan Ajibata. Dung hupasahat hami ulos na ganjang, ulos di torop rambu tu hamu. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat ma horas, jala tongtong ma diramoti Amanta na martua Debata. I ma sahat ni hata sian hami Ompung Gultom ate. Jadi mauliate, hupasahat hami ma. I ma hata. Naeng pasahat ulos ma hami tu bere nami. Baen ma amang musik na hombar tusi, dongan. boru Manurung. Sukses di dalam pekerjaan. Semoga kalian cepat dapat momongan ya. Ya, Kakak. Ya, Kakak. Ini semua kado permintaanmu sama orang tua, sama adik-adik. Jadi, semua permintaanmu tuh sama tante, adik-adik, kami turuti apa yang kamu minta. Jadi kado ini kamu bawa lah untuk kamu biar ada kamu ingat dari tante, dari adik-adikmu. Kalau adik Rita sama Sita nggak bisa ikut karena lagi menyusun. Jadi kalau udah ada, itu sudah senang. Ada Bang Roy di sini untuk menggantikan. Jadi, walaupun kamu sudah berkeluarga, harus tetap semangat. Ya, mau dalam pekerjaan, di dalam rumah tangga, semangat. Selalu berdoa sama Tuhan. Ya, apa pun yang terjadi, selalu berdoa sama Tuhan. Nang hamu pe taruli do sude. Hami pe nuaeng dison pungu saluhutna hulahulamuna. Las rohanami. Jala tongtong mariaia roha nang tondinami. Ai i do na taparsinta. Jumpang angka dame dohot holong ni roha. Marhite i ma dison hami nuaeng saluhutna hulahulamuna naung ginoaranmuna nangkaningan. Ro do hami tuson. Ria do hami ro. Jala girgir do hami rohanami hombar tu gokhon jolmuna. Alani i ma asa tarpasupasu dibaen Tuhanta ianakkonta, hamuna saluhutna, nang bona ni hasuhuton, nang hamu saluhutna marga Hutagaol. Tapasahat ma saluhutna tu Tuhanta i, asa dilehon na ringkot i ganup hombar tu angka na parsinta. Olo, Tulang. Apala tongon di bagasan tingki on, huboan hami do ulos toru rambu. Parhiteannami do i tu Tuhanta mangido tangiang dohot pangurupion tu Tuhanta i. Asa dipasupasu anak dohot boru ni huria naung manjalo pasupasu pardongansaripeon sian huria marhitehite naposona i. Pos ma rohamuna. Molo tong hamu marhaporusan tu Tuhanta i, Pasahatonna i saluhutna angka na pinasahat hamuna. Jumpangan ma hamu saluhutna. Dohot ulos las ni roha di hamuna. Debata do na masumasu. Holan parhitean do hami pasahathon. Ditumpahi Tuhan ma na hupasahat hami on do setiap hami hulahulamuna na dison. Asa dohonon nami ma songon di situatua. Asa bintang ma na rumiris ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Basa jala asi ma roha ni Amanta na martua Debata. Di ho, di hamu na dua. Dipasupasu ma hamuna. Asa anggiat tubuan anak hamu riris. Tubuan boru na torop saluhutna ho na martua. Emma tutu. Nami. Gabe. Gabe, gabe. Tabi do uli na jangkon nami. Tangiang nami do sipatupaon di holong nami. Baen ma musik na obat isi. Sali de la banda, banda mi Dios. Nadie, ni ha visto soli siapa ya. Luna, linda kuacinanga, ayapa ya. Hesai, vida trans kopi, Kristi sayo. Siatu betana ega, bina paloma. Trátala con cariños, que es mi persona. Cuéntale tus amores, bina mi vida. Corona la después, pues que son vida. Ay, chinita que sí. Ay, te amo tu amor. Ay, que me tengo mi cochinita. Ay, que yo vivo yo, que sí, que sí, que no, que no, que voy a querer lo que me doy yo, que sí, que sí, que no, que no, que voy a querer lo que le doy yo. Cuando salí de La Habana, válgame Dios. Nadie, ni un visto, salí, sí, apoyo. Luna, linda kuacinanga, ayapa ya. Hesai, vida trans kopi, Kristi sayo. Siatu betana ega, bina paloma. Trátala con cariños, que es mi persona. Cuéntale tus amores, bina mi vida. Corona la después, pues como día. Ay, chinita que sí. Ay, te amo tu amor. Ay, que me tengo mi cochinita. Ay, que yo vivo yo, que sí, que sí, que no, que no. Cuando ya quiere, lo que le doy yo, que sí, que sí, que no, que no. Cuando ya quiere, lo que le doy yo. Sunday morning, I will be live. I think I pray, I work in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. I got someone waiting for me. And when I see her, I know this will say, hey, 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 it's a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my, my, my beautiful day. When you say, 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 say that you love me. Oh, my, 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 it's a beautiful day. Molo hulahula on dohot tulang on nga dohot dison tulang ni ompunta. Tulang nami. Naeng ro ma hami manombanomba raja i. I ma di naung pinasahatmuna tu anak nami dohot parumaen dison ulos na ganjang sitorop rambu. Angka tulang, anggiat ma nian marhite tangiangmuna ganjang ma barita gabe, barita horas sibegeonmuna sian hami pamoruonmuna, tarlumobi ma sian anak nami dohot parumaen nami. Di tingki on naeng ro ma hami marsombasomba raja i. Alai raja nami, molo tung holan marsomba tangan jarijari sampulu pe hami raja nami, pasampulu sada simanjujung. Dohonon nami do raja nami, molo tung songon dia pe annon na boi tarbaen hami laho pasangaphon raja i, songon pandohan ni angka na matua i do, ndang sundat inna pudun, nang pe so sangkot gabe balia. Ndang sundat adat dohot uhum patupaon tu angka raja dohot angka tulang, nang pe sipatupaon ni tangan na so sadia. Alani, naeng ro ma hami marsombasomba tulang nami saluhutna angka hulahula nami. Baen damang somba gondang. Hudok hami, holong ni rohamuna i marhulahula i. Boas do hamu patupahon na niula na sinarimuna i. Sai tubu ma singkat ni marlipat ganda di hamuna pasupasuon ni Tuhanta. Gabe angka na niulamuna, siula angka paparanmuna. Aha pe diula hamu, Debata ma manumpahi. Olo, tulang. Pos ma rohamuna, jumpangmuna do angka na sinangkapanmuna i. Nunga marbungabunga tangannami, dibaen hamu lilian, hamu pasu na tonggi. Tonggi ma parniahapanmuna tu tingkitingki na mangihut on, dipasupasu Tuhanta na martua Debata. Molo pe annon hami saluhutna hulahula mulak tu bona pasogitnami, tu hutanami, Tuhan Debata ma na mandongani hami. Suang songon i hamu angka na tinggal hami son, Tuhanta ma na mandongani hamuna di ganup ingananmuna ganup. Na songon i do naung hupasahat hami nangkaningan angka na uli na denggan i, dibaen hamu do tu hami angka na denggan dohot na uli marhite holong ni roha na nipatuamuna, na diuju Tuhan i do i. Alani i, dohonon nami ma, sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga sahat angka ulaonta na denggan on didongani Debata tu joloan ni on, ari on, sahat ma hita horas, sahat ma gabean. Emma tutu. Sahat ma jala horas. Amang parmusik nami, baen ma sitio-tio, parumaen tu hasahatan. Ala denggan do ulaonta on, mulai sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Jadi, tung songon on pe ito parjongjong nami, punguan ni Si Raja Sonang, Parik Sabungan, Silangit, Silando, Pargompulan, Sotung Manarita, ito da, alana angka na parua angka ulaon. Jadi, dison pasahaton nami ma annon sian dos ni rohanta. Otik so sadia pe on ito na sian punguanta, si dos ni rohanta i, las ma roha ni itongku manjalo i da ito. Jadi, songon on sidohononku ito. Holan hata ni situatua i do dohononku. Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Naeng-naeng saur matua ma ibotongku, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi, di hamu bere, ba dohot boru. Tung songon on pe annon ulos na laho sipasahaton nami. Las ma roha ni berengku dohot ibotongku. Ba songon nidok ni natuatua ma dohonon, ba pinantikhon ma inna hujur tu dolok ni tapian. Tu dia ma berengku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Emma tutu. Horbo sipingkot tanduk ma inna sabang na ualu. Tung tu dia pe berengku dohot borungku mangalangka, sitongka ma i. Tuhanta ma mandongani hamuna. Ngolu, sai sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Las ni roha tu mauliate tu Tuhan. Melangka, ndang pola godang hami mandokkon hata, alai sai godang ma dilehon Tuhan angka pasupasu tu hamu na dua. Jadi, bere nami baoa, hot martonga jabu, golang-golang parahutna. Boru aha pe na dialap bere nami, tong boru nami. Jadi ulaon i, holan on do sidohononku. Ingot ma aha ma nangkaning na nidok ni amang pandita i. Jala pahusor-husor ma i di bagas roha. Ndang adong pola dohononku pola dison, daong. Ro tu jabungku, ro boru tu jabungku, asa hupodai ho, di jabungku do podangku. Ndang gabe dison. Alai mauliate ma di Tuhan saluhutna, sai hatop ma ho diliti andormu, marboru ma ho. Adong do nangkaning diboan hami, songon horbo pir. Asa songon na tuatua ma dohonon nami. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna, julu-julu ma nang pangomoan. Emma tutu. Ra ma i tanggung na be ma i pinariteihon. Tubuan anak ma situbuan boru, sitongka ma panaek-naekhon. Emma tutu. Jujur ma i di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu boru tu boru. Pininta ulaonta sadari on, di na pasahat adat hamu, Leleng ma ho mangolu, saur jala gabean. Mauliate amang boru. Jadi mauliate ma tu. Songon i ma di hamu amang parmusik nami. Alai pasahat ulos ma hami tu bere nami dohot boru nami on. Baen hamu ma jo hombar na tusi. Dipatupa nasida parhitean tangiang nasida tu hami pamoruonna marga Hutagaol, tarlumobi ma tu anaknami dohot parumaen. Asa anggiat ma antong marhite tangiangmuna i tulang, tibu ma tutu ianakhonnami on dililitan andorna tingkina, asa tung tamba angka las ni roha angka keluarga tu tingki-tingki naeng ro. Naeng ro ma hami alai tulang di na pasahathon annon ulos panogu i, pangidoannami tulang, pampuhon ma annon hata na uli hata na denggan i tu hami da tulang. Mauliate ma, naeng ro ma hami pandenami laho marsomba tu adopan ni tulang sijalo tintin marangkup on. Alai molo tung songon dia pe annon na boi tarpatupa hami tulang, holan tangan marsomba, las ma roha ni raja i manjangkon hami. Alani pandenami, baen gondang somba i. Tu joloan ni ari on jomuk sijamoan ni tangannami, boi tarbaringgan hami manang na undenggan sian i, boi pasahatonnami di na mangadopi di hamuna tulangnami sijalo tintin marangkup. Alani i asa dohononnami ma rajanami, asa sititik ma sihompa, golang-golang do pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarpasahat hami somba ni uhumnami, sai godang ma di hita ianggo pinasuna. I ma hatanami tulang. Dohot mardongan hepeng, mauliate godang do sidohononnami tu hamu. Alai hami saonari angka tulangmu manang na sitintin marangkup, naeng manogu berenami ma dohot borunami. Santabi godang ma di loloan na marlas ni roha. Di ho bere dohot di ho boru, ro do hami tulangmu sijalo tintin marangkup apala iboto ni simatuam on. Torop do hami sebenarna molo angka bapakmu. Alai ala ni kerepotan ni ulaon ma Songon i ma jo tingkina. Sotung gabe marpingkir ho boru mandok, ahu na dua do ro sahat tu Toba. Tolu, sotung songon i. Gok do manang songon na gabe manogu ulos panggomgom. Pangkohop di ho bere dohot boru. Adong do diboan hami dison, sotung gabe dibereng hamu angka amangboru, angka ito, angka namboru, bere, boru, di tibis ni ulos on. Alai martangiang ma hita tu Amanta Debata, asa anggiat dilehon di hita aha angka na tapangido. Tarlumobi na songon ibotongku. Molo songon i pe nunga dibereng ho ulos on ito, dohot ho bere dohot ho boru. Sai pangkohop ma on di hamu. Jala anggiat ma. Jala maminta ma di ulaonmu on. Sai hatop ma ho diliti andormu, maranak marboru ma ho. Tu berenami dohot borunami. Asa dangka ni hariara ma i, tanggula be ma pinariatenton. Situbu ni anak ma i, situbu ni boru, sitongka ma be anakna i. Ima tutu. Asa pinantikhon bujur ma i di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, tusi ma hamu dapot parsaulian. Ima tutu. Sahat solu, sahat tu bontean. Pininta ulaonmu sadari on, berengku dohot ho di ho boru. Leleng ma ho mangolu, saurut sahat tu na gabean. Ima tutu. Di hamu amang parmusik nami. Gabe. Mauliate raja nami. Naeng manogu nama hami, berenami dohot borunami tu jabu. Baen hamu ma musik hombar na tusi. Gabe. Pir ma tondimuna da ito, pir ma pongki, balbal pasalamat, pir ma tondimuna, julu-julu ma angka tondimuna. Ima tutu. Di bagasan rohangki nasida, ndang adong asing di ho. Tung mansai bagas hutanom holongki, holan ho do rambu nasa i. Sada do na hupangido sian ho.